reward your generosity 100-fold. Permado po, Reverendo Padre Felipe B. Colbera III, Cora Paroko. Matindog na po ang gabos. Inaapalan po ang mga ama na magdito sa inutan para sa espesyal na bendisyon.
Diyos maray na aga po sa satuya gabos mga tugang. Tawag sa mga kakasalon. Ikaduhang tawag para kay Rex A. Diaz, 30 anyos, soltero kang San Antonio Street, Peña Francia, Naga City. Aki ninda Antonio L. Diaz, sagud ni Jessica F. Ababar. Buot mag-agom kay Maureen Ace G. Brioso, 32 anyos, Daraga, kang Zone 5, Salvacion, Poblacion, Tinambak, Camarines Sur. Aki ninda Oscar Brioso, sagud ni Gina Guevara. Ikaduhang tawag para kay Junel M. Delino, 28 anyos, soltero kang Zone 6, De La Rosa Compound, San Felipe, Naga City. Aki ninda Bernardino C. Delino, sagud ni Maria Teresa T. Molieda. Buot mag-agom kay Cindy I. Robles, 23 anyos, Daraga, kang Zone 6, De La Rosa Compound, San Felipe, Naga City. Aki ninda Sandy A. Robles, sagud ni Annabel A. Leonora. Ikaduhang tawag para kay Sigfredo Fernandez Manicos, 31 anyos, soltero kang Metro Manila. Aki ni Erlinda Fernandez Manicos. Buot mag-agom kay Marie Bernadette Estrada Ordonez, 35 anyos, Daraga, kang Lumeda Subdivision, Naga City. Aki ninda Evelio F. Ordonez, sagud ni Fe A. Estrada. Ikatulong tawag para kay Jason S. Olangka, 28 anyos, soltero kang 394 Rizal Street, San Vicente, Alcala, Pangasinan. Aki ni Dipuntong Wilfredo F. Olangka, sagod ni Violeta G. Samar. Buot mag-agom kay Miriam R. Candelaria, 36 anyos, Daraga, kang San Felipe, Naga City. Aki ni Felix Nesio Candelaria, sagud ni Rosario Flores Regidor. Kung si isay man po ang may naaaraman na makakaulang sa pagresibininda nin banal na sakramento nin matrimonyo, tulos man po magdulog sa satungkura paroko o magdyan po sa opisina kan parokya. Ang satuya pong temang ngunyan, iyoan paglaom. Kung may mga kadifisilan sa buhay na nagpapaluya kan satuyang buot, kinakaipuhan na maghagad kita nintabang sa kagurangnan. Ang liturhiyang ngunyan, nagpapahayag kan katotoohan na sa grasya ni Jesus, yaon ang kakusugan. Maglaom kita sa iya. Ang mamaymayo po kan satuyang Santa Misa ngunyan, iyo po si Reverendo Padre Ryan O. Fenis. Matindog po ang gabos para sa pagpuon kang Santa Misa.
Sa ngaran ka nama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Mga tugang akon tan sa to mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsosolsol, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Ika nagdigdi sa pagapod kan mga parakasala, Kristo, maherak ka. Kristo mahera. Ika nagtutukaw sa to ka nama sa pagsurog sa mo, kagurangnan, maherak ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong makasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Ang Espiritu Santo sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita. O Diyos, kusog kan mga nagsasarig sa imo, kaugayang dangugaan sa mo mapakimaherap, asin huli ta kun mayo ka, ang kaluyahan nin tawo mayong mahahaman. Danay mong iwaras ang tabang kan sa imong grasya, tanganin sa pag-utob kan mga tugon mo, mapaugmami ka sa buot asin sa gibo. Huli ka so Kristong kagurangdan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos. Liturhiya kan tataramon. Pinapakusog ni Propeta Ezekiel ang paglaom kan mga tao. Sa iyang ipinapahayag ang pangangaipo na magsarig sa pagkamuatin kagurangnan. Hinanyugan po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Ezekiel. Siringan sabi ni Diyos na kagurangnan, ang makoa sa poon kan sedro, masapi, sa pinakahalangkaw na sanga, ninsarong langubo, nasaha. Asin itatanong ko iyan sa halangkaw na bulod, sa alitoktok ang bulod nin Israel,
itatanom ko siya. Magsasanga iyan, asin magbubunga, asin magiging masarig na sedro. Manlain-lain na gamgam, mag-e-erop diyan. Gabos na may pakpak, magpapalingdong sa mga sanga. Asin ang gabos na kakahuyan, makakamidbid na ako, bilang kagurangnan, nagpapababa ning kahoy na halangkaw. Nagpapalangkaw, kan kahoy na hababa. Asin, magpapasupang kang kahoy na alang. Asin ako, bilang kagurangnan, nagtataram. Asin, gigibuhon ko iyan. Tataramon ning kagurangnan, Salamat sa Diyos. marahay magpasalamat sa kagurangnan. Marahay ang magpasalamat sa kagurangnan. Marahay ang magpasalamat sa kagurangnan, mag-awit sa ngaran mo, o urog kahalangkaw. Pagkaaga, ang sa imong pagkamuot, irukyaw, asin pagkabanggi, ang katotoohan. Siring sa palmera, madakula ang matanos na tawo. Matalubo, siring sa sedro, na yaon sa Libano. Itinanom sa harong ning kagurangnan. Sinda, matalubo sa mga natad ning sakong Dios. Danay na mabunga, minsan gurang na. Danay na pano nin buhay, danay na berde. Irurukyaw ninda na matanos ang kagurangnan. Sa iya, sa kuyang gapo, mayong karatan. Pinapakusog ni Propeta Ezekiel ang paglaom kan mga tao. Sa iyang ipinapahayag ang pangangaipo na magsarig sa pagkamuot nin kagurangnan. Ang ikaduang babasahon. Pagbasa sa ikaduang surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Kita, danay na pano nin pagsarig. Aram niya to na matang uya pa sa hawak. Kita nagbabaklay na harayo sa kagurangnan. Hulita kita nagbabaklay sa liwanag din pagtubod. Daay pa niya to na hiling ang Diyos na hampangan. Pano kita nin pagsarig na sa tuyang minamaawot na makahali na sa hawak na ini, tanganing makasaro sa kagurangnan. Kaya, yang pa sa hawak, umayo na sa hawak, hinihingawan niya to na makataong kaagmahan sa kagurangnan. Hulit na kita gabos, inaatubang sa hukuman ni Hesus Kristo. Tanganing ako unin lambang saro, an maninigo sa naginibo niya. Marahay o maraot, kan panahon na siya, iyaong pasabuhay na ini sa daga. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos.
Matindog po ang gabos para sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog ki San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa katawuhan, ang kahadean kan Dios nakakabaing sa tawo na nagsabuag nin banhi sa uma. Minaturog pagkabanggi, minabangon pagkaaga. Asin an banhi minatubo na day aram kun paano. Ang tinanom nagtatalubo, enot ang mga dahon, dangan an uhoy, pakatapos an tipasi. Kung ang tipasi hinugna, ginaganimit mga asyab. Hulita duminatong na ang panahon nin pag-ani. Nagsabi man, sa ano niya to ibabaing ang kahadean kan Dios? Anong parabola ang satuyang gagamiton? Siring sa pisog nin mustasa, na kung itinatanom sa daga, iyo an pinakasadit sa gabos na mga pisog sa ibabaw nin daga. Alagad kung itinanom na, minatubo, asin minalangkaw pa sa ibang mga tinanom. Minasanga, ninmarambong, malangani taan mga gamgam, nakakasalag sa sirong kan sa iyang limpoy. Sa siring na mga parabola, ipinaliwanag niya sa inda ang tataramon, susog sa indang nasasabutan. Dahil siya nagpaliwanag sa inda kung bakong sa paagi nin mga parabola. Alagad kon sa mga disipulos sana ipinapaliwanag niya sa inda gabos. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-omaw sa imo Kristo. Mga namumutan ko mga tugang kay Jesucristo, sa pagpuon po kan sakuyang humiliya, buot ko pong ipaabot ang sakuyang greetings asin pagrespeto sa gabos na mga ama, urog nang itong yaon ngunyan. Happy Father's Day po. Palakpakan niya to ang mga ama. Mga tugang, sa satuyang ebanghelyo, nagtaupo nin mga parabola ang satuyang kagurangnan. Ano po ang parabola, mga tugang? Ang parabola, ini po espesyal na istorya kan satuyang kagurangnan. Alagad, ini pong mga istoryang ini, mga parabolang ini, bako po ining simpleng istorya, kundi igwanin espiritual na mensahe. Nag-iistorya ang satuyang kagurangnan, tangani na mas madali na maintindihan kan mga tao ang sa iyang mensahe. Halimbawa, digdi po sa tuyang ebanghelyo, di ba? Nag-istorya po ang satuyang kagurangnan nin mga parabola, tanganing maipaliwanag niya, asin madaling maintindihan kan mga tao ang manunungod sa kahadean kan Dios. Dua pong parabola ang itinao kan satuyang kagurangnan. Ang enot na parabola o istorya ni Jesus, iyo po ang parabola kan mga banhi. Mga banhi na isinabwag kan para tanom. Asin, ang mga banhi nagtalubo, di ba? Nasabi nga ni,
garo dai maintindihan kung papaano ang pagtalubo kan mga banhi. Kaya ini po istorya nin mga banhi na nagtalubo na sikreto. Ano po ang simpleng mensahe kaini sa lambang saro sa satuya? An para sa buwag, iyo po an mahal na Diyos. Asin an mga banhi, iyo ang tataramon kan mahal na Diyos na isinasabuag kan Diyos sa lambang puso niyato. Alagad depende po mga tugang sa satuya kung papaano niyato aakuon ang tataramon kan Diyos tanganing magtalubo ini sa satuyang mga buhay. Kaya ipinapahiling po digdi mga tugang na ang mahal na Diyos, iyo po ang prime mover, di ba? Bako kita ang enot na naghihiro, bako kita ang enot na nagtatrabaho, nagkukooperar sa nakita sa pagtatrabaho kan Diyos sa buhay niyato. Kaya dain niyato mga tugang paglingawan, na kung igwaman po kita nin mga achievements na inaabot sa tuyang buhay o kaya nakakamtan niyato, ninhuli iyan kan pagkamarahayon kan Diyos sa lambang saro sa satuya. Diba? Nag-agi naman po ang mga graduations. Asin igwa pa nin mga graduations na maabot. Diba? Asin lugod daig po kita malingaw na anuman po ang nakamtan niyato, bako po yan first and foremost, ninhuli kan sa tuyang pag-adal, ninhuli kan sa tuyang kahigusan, kundi ninhuli sa mahal na Diyos. Nagkooperar sa nakitak sa mahal na Diyos. Ginibusan na niya to kung ano ang nararapat, kung ano ang tama. Kaya nakamtan niya to ang mga achievements, ang mga marahay na minaabot sa satuyang buhay. Kaya dai po kita mga tugang malingaw sa mahal na Diyos na sa arual daw kan sa tuyang pagkabuhay, magpasalamat po kita sa iya. Diba? Bako na nagigirumduman ta sa na ang Diyos pag may kaipuhan kita sa Diyos. Pag mayo kita ning kakakanon, kung kita nasasakitan na sa tuyang buhay, kung kita po board exam o bar exam, magigirumduman ta ang Diyos. Pero sa mga panahon na mauswag asin trangkiloan sa tuyang buhay, ano daw? Nagigirumduman asin pinapasalamatan ta daw ang mahal na Diyos, ninhuli ta marahayon siya sa satuya. Dakula man o sadit, basta marahay, hali sa mahal na Diyos. Kaya dapat niya itong ipagpasalamat mga tugang. O kaya akuon niya to ini, naigwaning kagaya-gayahan na yaon sa tuyang puso. Tasadit man o dakula, iyan po hali sa mahal na Diyos, iyan makakatabang sa pagtalubo niya to. Tanganing kita magin mga marahay na mga aki kan mahal na Diyos. Kaya sa enot na parabola, itinutokdo sa tuya ni Jesus na ang Diyos dai nagpapabaya sa tuya. Padagos na kaibahan niya to ang Diyos, padagos na ang Diyos nagtatrabaho sa tuyang buhay. Riparuhon sa nanyato, aramon sa nanyato, na ang Diyos palang kaiban niya to sa arual daw kan sa tuyang pagkabuhay. Ano po ang ikaduwang parabola na itinukdo kan sa tuyang kagurangnan o istorya? Ang ikaduwa, iyo po ang mapapadapit sa pisog nin mustasa. Ako po, nakaduman na po ako sa Holy Land 2 beses na po. Asin, ako po nagparabasa, mapapadapit sa mga babasahon, manunungod sa Holy Land, manunungod sa lugar kan sa tuyang kagurangnan, manunungod sa mga pinag-agihan kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Asin sa kuyang pagbasa, actually, duman sa Holy Land, nakahiling po ako kan tanom nin mustasa. Di ba? Kan kahoy nin mustasa. Asin, duman po sa libro, may nahiling po ako na ang mga pisog pala nin mustasa, saradit-sadit pong marahay. Pero sinasabi digdi, na pag itinanom ang saradit-sadit na mga pisog nin mustasa, pag nagdakula, nagiging po siyang darakulang kahoy. Up to 10 feet ang langkaw kan akan kahoy nin mustasa. Mala nga ni ta, nag-i-star duman ang mga gamgam, asin nagigibukan sa indang harong. Diba? Ninhulita nagtataunin marahay na limpoy an kahoy nin mustasa. Ano po mga tugang an buot ipahayag digdi kan sa tuyang kagurangnan na si Jesus. Buot sabihon, mahalaga po na dain niya to paglingawan
na ang mga darakula na nangyayari sa tuyang buhay, minapuon po sa sadit. Bako man po yan na darakula tulos. Di ba? Minapuon sa sadit. Oh. Tinawan kita nin mga talento kan mahal na Diyos. Tinawan kita nin mga kakayahan nin mahal na Diyos. Minaabot yan sa satuya. Mga saradit pa po yan. Di ba? Pero dapat niya itong padakulaon sa paagikan sa tuyang paghingowa na i-accept akoon ang mga kakayahan, ang mga talento na itinao sa tuya kan mahal na Diyos, patalubuon niya to, asin makanood po kita, na ihirasan sa tuyang kakayahan sa satuyang mga kapwa. Kaya ang pisog nin postasa, sadit-sadit, pero pag nagtalubo, pakinabang. Lugod ang satuyang buhay, arog man kayan mga tugang. Haputon po daw niya to ang satuyang sadiri. Ano daw ang sakuyang buhay? Pakinabang. Di ba? Uba ka, mayo nin serbe. Mayo nin halagaan sa tuyang buhay. Tadain niya to pinapakinabangan na marahay. Di ba? Uba ka, nagiging proud kita kan sa tuyang mga darakula na mga bagay na nakamtan niya to sa tuyang buhay, asin linilingawan niya to an mahal na Diyos. Kadakol sa nang itinatao sa tuya an mahal na Diyos, na dapat niya tong atamanon tanganing maging kapakipakinabang sa satuyang buhay. Dawa po mga tugang sa satuyang espiritual na pagkabuhay, daiman tulos kita nagiging banal. Mahinguwa ka arual daw, tanganing ika po maging banal. Kaya nga ni ang process kan holiness is ongoing. Di ba? Sagkod na ika nabubuhay, kaipuhan na maghingowa ka sa buhay ning kabanalan. Dawa gurang ka na. Di ba? Dapat naghihingowa ka na mabuhay sa kabanalan. Tabaka lugod kan gurang ka na, nagpundo ka na sa paghingowa na maging banal, dahil kalugod na palangit. Kanhubing ka, naghihingowa ka. Nagsisimba ka, nagpapangadji ka, naghihingowa ka na maging mabuot, pero kan nagkaedad ka na lugod, dahil ka na nagsisimba na kaya mo pa man magsimba. Mas lalo ka lugod nagiging arangguton, umaraot an sa imong buhay. Di ba? Dahil ka po mapapalangit kung arog kayan an sa imong ugali, kung arog kayan an sa imong pagkabuhay. Kaya ang buhay espiritualidad is ongoing. Sarong proseso. Bako sa nangunyan na hubin pa kita, kundi sagkod na nabubuhay pa kita sa kinaban na ini, mahingawa kita na mabuhay sa kabanalan. Kaya salamat sa Diyos nakakagirumdum pa po kamo magsimba. Diba? Salamat sa mahal na Diyos padagos kitang tinatawan ng kusog kan mahal na Diyos. Nakakapadigdi pa po kita sa simbahan, nagpapangadji kita, nagsisimba kita, kaya dapat pasalamatan niya to an mahal na Diyos. Pero padagos-dagoson niya to iyan mga tugang, tanganing makamtan niya to ang pinakamahalagang premyo na itatao kan Diyos sa satuya, na makaibahan niya to siya sa langit. Kaya habang nabubuhay kita, mas lalo kitang magpangadji. Habang nabubuhay kita, magsimba kita. Habang nabubuhay kita, mas lalo kitang maging mabuot, mas lalo kitang naggugurang, mas lalong nagdadagdagan sa tuyang edad. Diba? Dapat mas lalo kitang nagiging mabuot. Bako nagurang kita, abang raot kan sa tuyang mga ugali. Habang naggugurang kita, mas lalo kitang nagiging dayupot sa pagkuyog arual daw sa kabutan kan mahal na Diyos. Gusto mong mapalangit? Dahil ka magparachismis arual daw. Ha? Iwasan ang pagchichismis, tamaraot iyan. Gusto mong mapalangit? Dahil ka makidurog sa bako mong agom. Gusto mong mapalangit? Irespeto mo ang sa imong mga magurang, maging sa isay pamansinda. Gusto mong mapalangit? Dahil ka maghabon. Taan magpaghabon, dahil yan magdadara sa imo sa langit. Tamayo man po na parahabon na makakalaog sa kahadian kan mahal na Diyos. Ang makakalaog sa kahadian kan Diyos, sarong parakasala, pero nagbagong buhay. Iyan ang makakalaog sa kahadian kan mahal na Diyos. Tabangan lugod kita, kan satuyang kagurangnan na si Jesus. Enot, na akuon niya to, na anuman na marahay na nangyayari sa tuyang buhay, ninhuli sa mahal na Diyos.
nagpapartisipar sa nakita, nagkukooperar sa nakita, sa padagos na pagtatrabaho kan Diyos sa satuya. Asin ikaduwa, tabangan lugod kita ni Jesus na satuyang kagurangnan, na sa satuyang buhay espiritualidad, magtalubo kita. Bakong stagnant. Kasi pag ang buhay espiritualidad niya to stagnant, da ipo kita mapapalangit mga tugang. Mayong kapakinap-pakinabang, ang sarong buhay na stagnant. Dapat naghihiroan sa tuyang buhay. Dapat aktibo ang sa tuyang buhay. Lalong-lalo na po sa lado espiritualidad. O Jesus, tabangan mo kami sa paghingowan niya mo na maging arog kami sa saimo. Amen. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahiling asin dainay hiling, asin sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundag gikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang saro sa pagka-Diyos kan Ama. Huli sa iya nahaman ang gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa satuyang kaligtasan. Naghilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman gibo kan Espiritu Santo, kay Virhen Maria, asin nanitawo. Ipinakupa ngani sa krus para sa tuya, kan panahon ni Poncio Pilato, pinasakitan asin ilnubong. Asin kan ikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa to kan Ama, asin madigdiliwat may kamurawayan sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean, daing katapusan. Asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaunin buhay, siya gikan sa Ama asin sa aki, siya kaibakan Ama asin kan aki, sabay na sinasamba asin inoomaw. Siya nagtaram sa paagi ng mga propeta, asin sa simbana saro, banal katoliko asin apostoliko. Inaako ko ang sarong pagbunyag sa kapatawaran nin mga kasalan, asin hinahalat ko ang pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin ang buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibi nin banwaan. Pano nin paglaom asin pagsarig, mamibi kita sa Diyos Ama, mantang kita nagmamaot, kan sa iyang danay na presensya sa satuyang buhay. Ang satuyang simbag kagurangnan, hinanyuga, ang samong pamibi. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Tanganing ang simbahan, padagos na mag-uswag, asin maging tanda ning katanosan, pagkamuot asin katuninongan sa kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing bilang sarong komunidad, padagos kitang magtalubo sa dunong asin kusog, sa pagkamuot asin paglingkod sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang satuyang mga familia, urog na ang mga kaakian, tanganing padagos na magtalubo sa buhay nin grasya asin urog na maginsiring kay Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghelang sa satuyang komunidad, makamate nin ranga, hulikan sa tuyang pag-ataman asin pagmangno, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga gadan, pakatapos na sinda nagdaranin mga bendisyon sa satuyang buhay, ngunyan magugma sa katuninongan kan langit non na kahadean, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugan sa mong pamibi. Ipangadji man niya to sa mahal na Diyos ang gabos na mga ama, bako sa nadigdi kundi sa bilog na kinaaban, nalugod ang mga ama, maging mga marahay, tunay na mga ama, susog sa plano kan Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyuga ang samong pamibi. Langit no na Ama, tabay kaming masabutan ang halaga kan panahon nin samuyang pagkabuhay. Buksan mo ang samuyang mga puso sa saimong tataramon, tanganing danay kaming magbunga, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po ang gabos para sa liturhiya kan Eucharistia.
Matindo po ang gabos. Magpamibikaw mga tugang tanan sako asin sa indong atang mako malugod kan Dios amang makakamhan. Akoon manlugod kan kaguranganan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Dios namibi kami nahuli kan kakanon kan mga atang asin huli kan sakramento ngunyan, pinapakusog asin binabago mo ang kamugtakan nin tawo, magtugot ka na dai magkulang ang tabang kan mga ini sa samong mga hawak asin kalag, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso. Initaas mina sa kagurangan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Dios. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas, na danay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Dios na makakamhan na daing kasagkoran. Sa imo kami uya, kami nabubuhay asin naghihiro, asin hinimo mo sa hawak na ini, bako sa nang nakakamati kami arualdaw, kan mga bunga kan sa imong kabuotan, kundi pinanugaan na ngani kami, kan buhay na daing kasagkoran. Taigwa kan mga enot na bunga kan spirito, na ibinagon mo kay Jesus sa magadan, naglalaom kami mapasamo, ang misteryo Pascual na daing katapusan. Kaya, kay bakan gabos na angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Banal ang kagurahan na Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imo kamurawahayan. Hosana sa kaitaasan, palaga ang minadigdig, sa ngaran kan kaguranan. Hosana sa kaitaasan. Nalod po. Kagurangnan, ikanangadan banal, borabod, ding gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namibi kami, pabanalakan ng bon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring diyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuha siya ning tinapay. Asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, taynan sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siringman pagkapamangki pagkuanyaman nin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini. Taynan kalis kan sakuyang tugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasaalan. Ini paggibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kagurahan na ipinapamarita niya mo, ang pagkabuhay mo liwat ipinapahaya, sagkod na magdatong. Kaya kami nagrumdom kansayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asing kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikamaherak kami nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsaroon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asing kan sa mong Obispo si Rex Andro, asing kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asin ang gabos na magadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, Nuestra Señora de Peña Francia, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, San Juan Maria Vianney, San Jose Maria Escriva, Beato Alvaro del Portillo, asing gabos na santos, nakaidto pa na kapagayagaya sa imo, magganigong magin kairas kan buhay na dayang kasagkoran, magumaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesu Kristo. Huli sa iya, asing kaiban niya, asing sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasarukan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sing kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Amen. Natukdoan kan manakaligtas na tugon asing pinatuod kan Diyos no nakaugalian na ngas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagang ninsiring sa langit. Ansa mo kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa moya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagkakrahasa sugot, kundi agahawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot na mihibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabagan kan sa imong pagkaherap, magindayat talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami naghahalat, kan maugmang paglawom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesu Kristo. Sa iyong kahadaan, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga
nahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, sa kong katuninungan itinatoo ko sa indo. Hara pagilingan sa mga kasaalan, kundan pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigwa, nga siya mapatuninong asin magkaburoniyog, susog sa imong kabutan. Ika na buhay sa nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasa indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarauhan kamo nin katuninungan. Peace be Peace with you. be. Peace with you po. Peace with you. Peace with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan makasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo ni kamagdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Mamibi kita. Kagurangnan, siring kaining sa imong banal na komunyon na inako mi, na nagpapahayag kan pagkasaro nin mga paratubod sa imo, magbunga man ini kan pagkasaro sa imong simbahan, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Amen. Inaapodan ko tabi itong mga ama, yaw na po kamo digdi sa inutan, para sa pamibi, sa pagbendisyon para sa mga ama. Ang tabang sa to, yaon sa kagurangdan, na nagibukan langit asin daga, mamibi kita. O Diyos Ama, kan gabos na katawuhan, sa ibabaw nin daga, sagkot sa langit, ikaan Ama, sa mong kagurangdan, kaglalang samuya, pag-umawon sa gabos na panahon sa imo, ang pagsamba asin pagrukyaw, kan mga makangalas na sa imong kapangyarihan, namimibi kami na bendisyonan mo, ang samong mga ama sa laman na iyong nahaman sa samuya bilang mga aki asin tawo. Bendisyonis sinda sa gabos nindang sakripisyo sa pag-utob kan katungdan bilang ama na poon sa pagkabilog kan aki sa sinapupuknan nin sarong ina, inutob ninda ang obligasyon sagkod sa indang kagadanan. Patawaraman ang mga ama na mga natalaw sa indang katungdan. Ining mga ama na nagbaya sa indang mga aki, mga ama na naging madahas, asin dain naging marhay na paraataman, kan sa indang mga aki na sa imong regalo, sa mga ama na nagadan na tawining kapatawaran an sa indang mga kalag, alagad hilinga, kan sa imong pag-ampon, an sa mong mga espiritual na ama, na iyo ang mga padi sa mong parokya, tawisin daning grasya sin pag-ampon, hulikan sa idang paghingowa, sa karahayan asin pagmidbid sa imo. Inihinahagad me, huli kay Jesucristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay sa nagahade, kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matukaw po ang gabos para sa diit na panahon. Collections for the week from June 3 to June 9, 2024. Cash receipts, daily collections, 21,121 pesos. Sunday collections, 40,099 pesos. Second collections for the catechists and other formation-related activities, we have 10,938 pesos. Collection boxes, 10,992 pesos. Total collections for the week is 83,150 pesos. We would like to express our gratitude and appreciation to the following donors: Nancy Felices, Leonard Dennis Blanco, Attorney Bri Manggubat, Pagaw and Ayan families, Pasita Nario, Dakudaw Bike Shop, Balang and Bergonio family, Chris Lagos and family, Mr. and Mrs. Stanley D. and family, and 2 anonymous donors. May God, through the intercession of Ina, Our Lady of Peña Francia, reward your generosity 100-fold. Salamat po. Hali po sa tuyang kura paroko, Reverendo Padre Felipe B. Colbera III. Matindog na po. Salamat man mga tugang sa indong pagsimbangon yan. Salamat po kan sa indong mga pamisa, asin mga dinulot sa misa. Siring man sa mga paradalan po kan sa tuyang live streaming. Thank you very much. Salamat po sa mga ministro na naglingkod sa misa ngunyan. Happy Father's Day po sa gabos na ama. Palakpakan po giraray niya po.
An kagurangnan mapas sa Indo. asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga intercesyon ni Nuestra Señora de Peña Francia, San Juan Maria Vianney, San Jose Maria Escriva, Beato Albor del Portillo, bendisyonan manlugod kamo kan Dios na makakamhan an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.